Marudut ma muse tu ibebere nami naung marhasohotan ma parjolo. Nah. Jadi do di ibebere nami. Dison hami songon tulangmuna na naeng pasahathon parbue ni holong hami tu hamu. Sai Tuhanta ma na mandongani hamu sian mulai sadari on sahat tu ujung ni portibi on. Nian songon parlaho ni laengkon, laengku na burju on, ima songon ulos. Tanda ni holong do sian hami tulangmuna. Jala parhitean tu Amanta Debata mangido tangiang hami. Asa lam. Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan, terima kasih telah like, subscribe, dan komen channel YouTube ini. Tuhan Yesus memberkati kita semua.